Johan Egede oqaluttuarisimavaa qivittoqartarpormi. Ukioq 1937 decembarip qaammataa nittaattuarsimavoq apisimagaaramilu Narsami aqqusernit inunnik namminneq piumassutsiminnik nivanneqarsimasut sinaat portusisimagaarmata inuit aqqusinikkoortut suami nuisalaartarput. Ullut arfineq-marluk qaangiuppata juulliarartussaavoq. Issingaaramilu aneerluni kiinnamut pussukulaarnartuinnaavoq, qujanartumilli qatsungavoq. Aatu Kattaliillu ulloq taanna juullimut tunngasunik ulapputeqarlutik illuminni sullipput. Ilami Kattaliip meeqqaminnut nukappiaqqanut marlunnut annorassiani Kamilianilu inorniarsarai. Tassami nukappiaqqap aappaa ukioq manna juullisioqqaartussaq pingaarteqaa. Atisassaallu nutaat juulliarartinnagu inereersimasussaapput. Unnugu Nielsikkunnut qaaqqutissimapput qilanaareqaallu juulleriartorneranimi Nielsikkunniikkaangamik nuannertaqimmat. Ila kinaana meeqqanik paarsiniassava? Juulleriartulermammi inuit tamarmik ulapeqaat. Usimaanna aani Kalulu immaqa piumassagaluarput. Aatu taarsivallaannginnerani aperiartulaakkit, Kattaliit pilerpoq. Qupperneq 77. Aatu pikigami anivoq, sivitsorianngitsorlu iserami oqarpoq tamarmik piumasut nalunaaqutarlu arfineq-marlunut aggerumasut. Nalunaaqutaq arfineq-marlunnguliinnartoq tamarmik qangali isereerput. Pisarnermasullu aasiit ilassillutik: Uu! Tassami Kattaliit ikinngutaallu taamak ilassinnittaaseqaramik. Ila taqqama issingaarami anersaartornerluunniit ajornangajappoq, aani pilerpoq. Aammami uteriarussi angerlarniartussaagatta anorlileqqunanngikkaluaqaaq. Aa, ajornavianngilaq, anorlilernissaanik ilimananngilaq, qaammallu nuisussaagami sila qaamassaqaaq, Aatu akivoq. Kattaliit ingerlaniarta ikkua utaqqikatannialeqaat. Usimaanna qisussat aamarsuillu igaffimmut piareerlugit ilivakka. Inimi kissarsuut qamitsaaliorniarisiuk. Isseqigami qamikkaluaruni qianarsivallaassaqaagut. Anilerlutillu Kattaliit aanimut Kalumullu saariarluni pilerpoq: Ikaniipput imusiffissat imusassallu, perusukkaangassi imusisarniarisi kissartuliortarlusilu. Qularnanngilaq unnuap qeqqartinnagu angerlarumaarpugut. Illu ilaqutariit illuat angajaajuvoq immikkut sinittarfeqarluni, igaffeqarluni paaqarlunilu. Igaffinniit inimut iseriaqarpoq, inimiillu sinittarfimmut aamma immikkut matoqarluni. Unnuup ingerlanerani aani Kalulu nuersaajutigalutik oqaluttuaqattaallutillu aliikkutariipput. Qupperneq 78. Taamaalluni nalunaaqutaq qulinngoriartulersoq Kalu pilerpoq: Aani, uanga paasisinnaanngilara ikinngutitta Aapilip siorna tikinngitsoornera. Taamalu silaqqitsigisoq qanoq ililluni qajaasimasinnaanерsoq nassaarfigineqarnanilu. Aammaana arnaq taanna nuliartaarusussimasaagaluaq assut nikallungasartoq. Soorlumi sumik pasitsaasimasaqartutut pissuseqarluni. Soormi-una arnap taassuma angajoqqaavisa Aapili peqqusimanngikkaat? Taamalu tulluariitsigisut nuannariitsigisullu Aapililu taama pinerraritsigigaluartoq. Ilami-ilaa angajoqqaat ilaatigut taama pinngitsaaliisarnerat ajortaraluaqaaq, immaqali Aapilimut ajunngiinnarpoq qajaasimammat, ilami arnamik allamik sammisaqarumanngilluinnarpoq. Aani akuersaarpoq, uggornarnerarlugulu angajoqqaat ilaatigut taamatut pinngitsaaliisarnerat. Inuusuttut nuannariilluarlutik asaqatigiillutillu siunissami ajunngitsumik nuannersumillu inuunissaminnik pilersaaruteqartut pinngitsaalineqarnikkut qimatsitaasarmata ila ajortaraluaqaaq. Qasuersaajutigaluta aliikkutaralugu hunnorujulaarta, ajorsartup pillaatisiaralugu aappani imussissutissavaa. Kalup taama oqariarluni illaatigalugu nallukattat ilisivimmiittut tiguai qapialerlugillu. Taamaalineratigut nalunaaquttap qulit qaangilaarsimavaa. Kalu agguaassivoq tamarmik arfineq-marlunnik inulerlutik, Makitaq Jartali tiiuvoq. Aanilu igitseqqaartussaagami igitassaminik piareersaaleruttortoq illup silataani avannaata tungaanni erseqqivissumik tumaarpalaaq tutsiuppoq. Isseqimmat nalunanngivissumik tuterpallattarnera imanngareerpaloqaluni. Qupperneq 79. Aanip Kalu qiviarpaa kiinaa pissangarpaluppoq. Kinguninngua ingerlaqqippallappoq kigaatsumik. Soorlu tummarpalaarnera akuttusooq nangaassuteqarpalaartumik pissuteqarpaluttoq. Taamalu illup kujataatungaanut tarrippallalluni. Kalu Aanip akiani issiasimagaluartoq Aanip sanianut ingippoq. Tamarmik qarsugaqaat, soorlumi imermik nillarissumik kasserminniit putukkuminnut aqqusaartissimasut. Igalaat saagusimapput, aammami saagusimanngikkaluarpataluunniit itsuartorfigineq ajornaqaat, isseqimmat ilusimammata qulaani teqeqqui kisimik isiginiarfissaqanngitsumik aannersaqalaarlutik. Kinami taama unnuaatigisumi eqqaqquttoq? Soorluluunniit-una oqariarpallanngila. Aani Kalulu oqaaseqanngikkaluarlutik imminnut isikkutiitigalutik imminnut tulatertullu taqqama silarlermi matup sannerutaa peerneqarpallappoq matulu ammarneqarpallalluni. Titeqquluppalulaarnera erseqqivissumik tutsiulluni. Isertoqarpallappoq unippallallunilu. Qanoq pisoqarnissaanik utaqqinerat sivikikkaluartoq Aanip Kalullu sivisoorsuartut misigisimavaat. Aarimmi igaffimmut matu silataanit ammarneqarpallappoq, sunalu soorlu oqimaatsoq qerititserpaluttorlu igaffimmut appakaalluni tuterpallalluni. Taamaalisorlu tamarmik ataatsikkut sinittarfimmut matu qiviarpaat, qimaariarfissatut siunnerfigissamaartutut. Matorlu meterit sisamaanngitsulluunniit ungasitsigisoq soorlu aatsaat ikersuaq ikaaqqaarlugu tikinneqarsinnaasutut isikkulik. Imminnut peqititaaginnarput. Taqqama ilummut aallarpallappoq inimullu matu tikippallallagu. Qupperneq 80. Nipaammersorpoq. Taamaalinerani aani kalulu sumit pinersumik qiiaamminermik timimikkut aqqusaarneqartutut malugipput oqariarnerluunniit ajulerlutik. Sunarsuarmi isileqaa. Taqqama aniartoqqippallappoq unippallallunili. Kinguninngua aamma uteqqippallappoq matulli killinganut uneqqippallalluni. Arlaleriarluni taamaalisoq ukununnga inunnut marlunnut sivisoorsuartut misigisimanarpoq. Ila qaquguuna Aatukkut tikiutissasut. Ilami sinittarfik qimaariarfigigaanni. Kisiannimi suli tikinnagu igaffimmiit matu mapperpat naammattoortillunilu. Taava ila ajunnginneruvoq eqititaaginnarluni uninngagaanni. Taqqamaniittorsuaq kingullermik uterpallariarluni sukkanerusumik ingerlalluni iseriartorpalulerpoq. Soorlu aalajangersimarpalunnerusutut nipeqarluni. Aarimmi igaffimmiit inimut matup matusimasup tigummivia silataaniit kigaattuararsuarmik qipiartorneqalerpoq. Aani kalulu ersingaaramik aalariarsinnaanatik matup tigummivia kisiat isigaat. Taamaalisorlu erseqqivissumik illup silataani kattaliit quersoriarpallappoq. Matup tigummivia tassanngaannaq iperarneqapiloorpoq. Sunarsuunersorlu aniartorpalulerluni. Tassalumi anissaguni Aatumut kattaliimullu naammattoortittussanngorluni. Uanga quiartoqqaarlunga isissaanga, Aatu taama oqarlunilu KGH-p aamarsuaasiviata namminneq illumik siorannguaniittup tunuanut ingerlavoq, taanna quiartorfigisaramiuk. Kattaliip isilerluni malugaa silarlerni matu ikersisimaartoq. Ikersisimanera allagigaluarpaa tamatigut matuneqartarmat ingammik taama issitsigisumi. Matu kigaatsumik ammaramiuk tutiffissani kisiat nakkutigalugu isini sumut naatilersutut ilimmata pileriallaraa silarlerni una sunarsuaruna. Illerujussuarpoq uterlunilu. Qupperneq 81. Aatup tungaanut arpaleraluartoq Aatu annilaarsimanermik quinaniluunniit tikiutereerpoq. Sunaana? Sunarsuunerpoq paami silarlermiittoq. Kattaliit annilaarsimaqaluni akivoq uinilu taliatigut tigutiterlugu. Aatup tuaviinnaq silarlermut matu ammaraluarpaa, paami silarlermiippoq, sava angutikulooq, eqqissivilluni nallarsimalluni tamuartorusaartoq. Aatu angisuujuvoq nukittuujullunilu, sava angutikulooq nassuisigut illuttut tigoriarlugu silaannakkoortillugu ujarassuup tunuanut igippaa. Sulilu tunngitsorluunniit qissimeqqinnaguluunniit illumut isipallalluni. Aani kisimi inimiippoq qialluni. Kalulu silattuaqilersimalluni sinittarfimmut qimaasimasoq oqorutinut puinnarluni qiarsuataarpoq. Meeqqat tupatsitaallutik itersimasut qiammiartorput nalusaminnik qanoq pisoqarsimaneranik paatsiveqartitsigunaratik. Sunaana aliasuutigaasiuk, sava angutikuloorsuasiguna silarlermut isersimagaluartoq, immaqa arlassi matu silarleq matunngitsoorsimagamiuk isersimasoq. Taamaattoqarsinnaanngilaq, aamma anigassili anisoqanngilaq, aani qianngarmi akivoq. Qanormi ililluni savap angutikuluup matut ammaqattaarsinnaavai? Inimummi isilivissoq matup tigummivia ammut qilereeraa kattaliit quarsoriarpallammat tupalluni aniartorpallappoq, naamik savaasinnaanngilaq. Erseqimmata ataasiakkaarlugit Aatup angerlaattarpai. Aqaguani ullaakkut iteramik kaffisulerlutik Aatup pisimasoq tupigilerlugu eqqarsaatigilerpaa. Ilami aani Kalulu ilumoorunik. Qupperneq 82. Savami matut tigummiviinik qipisisinnaanngilaq. Aamma aanikkut anisimanngivipput. Namminerlu kingulliulluni anigami matut tamaasa matulluarlugit eqqaamavaa. Eqqarsaatigiartuinnaramiuk atisalersoriarluni sava angutikulooq igitani takusarnialerpaa. Eqqaavaa sava angutikulooq igissallugu nassuisigut illuttut tigugamiuk ilisaralugu atiminni illullit kiistannguasikkut sava angutikuluutigigaat. Qularnanngitsumik inaasivimmut isinngitsoorsimasoq mattussaasimassallunilu. Anivoq igitsivinilu ujarassuup tunua alakkartilerlugu. Aput aqitsuinnaagami iginneqarami morsuilluni morsoqqaarsimassaaq qimaasimasinnaallunilu. Tupigutsarujussuarpoq sumininnguamilluunniit igitsiffini tuffigineqarsimanngimmat. Aammalumi illup eqqaa tumeqarani unnuamilu apisimanani. Imminut upperinngitsutut illuni suna pinerlugu assani qiviaraluarpai. Ilami taakkuninnga igikkamiuk nuliamilu kattaliip isigimmani. Sooq pinerpoq matu silarleq isigigaluarlugulu kiistannguasikkunnut takanna aterpoq paasiniaajartorluni. Aperisai savamik angutikuluumik maqaasisaqannginnerarput savallu inaanni mattussimagamik anisoqarsimanani. Ila eqqumiissusia. Pisimasuusimasoq eqqartorneqartarpoq paatsiveqartinneqaranili. Taamaalluni 1938-mi upernariartulersoq angallammik Qaqortumiit tikittoqarpoq. Angallatillu inuttaasa ilaat Jaakku Aatukkunnut pulaarpoq tikikkaangami pulaarfigisaannaramigit. Sunaaffami aamma allamik pissuteqarluni. Kaffisuutereeramik Jaakku pilerpoq. Qupperneq 83. Ukioq februaarimi angalalluta Saarlumut pivugut. Tassaana uanga Saara pulaartariga ilaannikkut Qaqortup iffiaanik pajuttarakku allatuutissaanik. Allamiut iffiortup Akallaap iffialiai mamarisaqimmassuk ingammik asimioqarfimmiut. Saara isersimaffigalugu oqaluttualerpoq assut eqqumiigisaminik. Qinnuigalungalu Narsamut piguma oqaluttuarfigeqqullusi misigisaminik. Nammineq oqarpoq pisimasoqavissimasoq nalugamiuk. Kisiannili qivittuusimasumik oqarfigitissimagami Aatukuluukkunnullu apuuteqqusaasumik. Taama oqartorlu kattaliit allamik oqanngilaq, ila ukorsii uinilu qiviarlugu. Saara oqaluttualerpoq, Jaakku pilerpoq. Juulleriartulersoq unnuami sinillunga oqimangilerpunga, oqimangertutut taassagaanni ilami eqqumavissutut misigisimagama. Matunnguakasikkut isilerpoq angut ilisarisimanngisara illerfinngivasinnullu uunga ingilluni. Nalunanngilaq erloqissuteqartoq, kiinaalu paasissaarpianngilaq aneerninermik, atisarloqaaq kamissaraluilu sammiveqanngillat. Oqarnialeqqaarami paatsiveqanngiusartumik nipeqarpoq. Taamaallunilu oqaluttuarluni aallartippoq. Ateqarpunga Aabilimik, Qaqortup eqqaani narsarmiuunikoq. Siornaana arnaq asasara, taassumami aamma asaqimmanga, pisinnaajunnaaraakku angajoqqaavisa peqqunngilluinnarmassuk aalajangertunga aallavillunga aallarniarlunga. Taamaaliorpungalu. Qajaqarama puisinik timmialunnillu pisaqartaannarama aammalumi savanik teriannissanik tulukkanillu pullatinik pisaqartaannarama kaanneq ajorpunga ukiuunerani qiiasaraluaqalunga. Taamali inuuneq naggataagut qatsulluinnarpara massa sapigaarukkaluarlunga ajortunngoramami suut nunamiut nerisarsimasakka tamaasa assigalugit allanngorfigisalerpakka eqqaaginnaraangakkit. Qupperneq 84. Juulleriartulermat aalajangersimavunga inoqatinnut uterniarlunga. Ilami inuillinera uggorisalersimagakku. Ulloq uterniarfiga unnulaaginnalersoq suli taarsivinngitsoq Alanngunnguup alannguanut qerrualunnut toqqorpunga, qanorlu ilillunga uteriarnissara eqqarsaatigilerlugu. Takuara aatukulooq illuminnit anisoq illullu marluk aanikkut kalullu najugaqarfigisaat isillatsiarfigiinnarlugit angerlaqqittoq, qanorlu pisoqarnissaa pasitsaappara. Tamatuma kingorna sivitsungaatsiartoq qaangiummat illunit aatukuluup iserfigisimasaanit anisoqarpoq pasitsaallugillu aanilu kaluluussasut. Kinguleriisungarlutillu aatukuluukkunnut isertut. Tamatuma kinguninngua inuit marluk anipput qularnanngitsumik aatukuluukkut kattaliillu. Seqersartulisarlutik ingerlammata takuakka Nielsikkunnut isertut. Taava aalajangerpunga uterniarlunga aani kalulu aqqutigalugit. Eqqarsaatikka aalajangerneq ajulivikkaluarpakka sivitsortorli aalajangerpunga uterniarlunga. Illu ornippara tikikkakku ingerlaannarlunga isissagaluarlunga illu kaajallaqqaarpara igalaatigullu itsuartorniaraluarlunga. Igalaalli ilusimammata saagoqarlutillu takusaqarsinnaanngilanga. Aamma iluaniittut nipeqanngivimmata kujataatigullu isertarfiatigut iseriartuinnarpunga. Silarleq mapperakku paavanut iserpunga uninngalertoraluarlungalu igaffianut matumut tigummivik qiperiarakku titeqqulaartunnguamik matu mapperpara igaffimmullu iserlunga. Tassani uninngatsiarpunga inimullu matu ornillugu ila kialaarnera iluangaarami. Qupperneq 85. Inimut matu tikikkakku unippunga nalornilerlunga. Uteqqippunga taamaaliorpungalu sivisulaartumik. Naggataagulli aalajangeriataarpunga, tassa utertariaqarpunga ikinngutigisimasakka iserfigalugit inimullu matu orneqqippara tigummivialu tigullugu qipillugu. Qipinera ammut tamakkerniariarlugu ammariaannanngorlugu illup silataani kattaliit erseqqivissumik quersoriarpallappoq. Tupangaarama tigummivik iperapallallugu silammut aniartorpunga, tassalu naammattoortittussanngorlunga. Silarlermullu pillunga sava angutikulooq eqqaaginnarlugu qangali sava angutikuluunngoreerpunga nallarluaannarlunga. Aatukuluup nassukkut illuttut tigullunga silaannakkoortillunga ujarassuup tunuanut igimmanga suli tunnanga tuluganngorpunga. Ippikasillu qulaasungarlugu nammaassaariaqattaannguarlunga kujammut aallarpunga. Jaakku taama oqaluttuarlunilu oqarpoq: Tassa Saara Saarlormiu taamatut uannut oqaluttuarpoq apuuteqqusamik, assut tupigaara ilumoorsimasinnaanersoq. Aappariit imminnut isikkupput tupigusuppalullutik. Ataatsikkullu oqarlutik ilumoortoq. Tupinnartuali aana Saara Saarlormioq pisimasumik ilisimasaqanngivilluni oqimangernermini oqaluttuarfigineqarnini pisimasuiusinnaaneralu nalullugu pisimasoq ilumoorluinnarmat. Qulaani oqaluttuaq oqaluttualiaannaanngilaq pisimasuiusimallunili. Aqqit ilaatigut allanngortilaartarneri eqqaassanngikkaanni. Upperneq.